kvaliteet tuleb vaadata. Kui üle igal pool tuleb. Nii. Tuleb hoida, et saaks vaadatud. Nii, tahtsin kiirtid jõuda iselt siia, et mingisugused asja on jõuda, et salvestada inimest on jõuda, aga oi, nüüd läks jälle kinni hoopis, no võibolla vaja lahlasta läks. No, mine tea, mis siit tuli, mis miks on. Ega, oi, nüüd läks nüüd päris kõik kinni. Nüüd sõrmed ka ise töötavad vahepeal ja pea toimib nii nagu toimib, et ja see siis uploadi juurde, et kui see on huvitav. Aga võt, see kõige esimene läks siis kinni, mida iganes see uploadis. Võiks ta pune ole teada. Siis peab minema väärastel vaatama. Aga eks peab jõudma sinna maani, et see, mis mul siin praegu salvestavad, selle on meeles laada. YouTube see video ümber lükkunud, see on lihtsalt, et sa kui pärast olid üles lükkanud, see paremat kätte, siis hoppa kõik need saab veel kõik paremaks saame teha. Täis sellest süsteemi üks inimestele pakun. Aga selle jaoks, et saaks trükki ja muidu toimetada. Et siin ajad tulevad juhud, kus sa saad kõike. Täis sellestusruum. Kus sul kõikid oluvita asjad, aga tõmbab sulle mälusi asju ligi. Tõmbab sulle mälestusi asju ligi kõike, mis sul vaja on. Ja veel kõiget ei juba kohe aga kuidas salvestab kõike, mis sul vaja on. Järgi ole huvitav klõpsida, et kus siit kellel see küll aegased klõpsid on, mis vead ja mis asjad tulid ja kuhu mida läbi elas, et oletusi ja tõestusi ja nii, aga tegelikult jah, ega see ei ole viist, kui ei proovi väga tõsiselt salvestada mõeldud, et sinna maani jõuda, mis jootsel omakorda siis saan teha, et või tulla. Kõige, kas ma seda ise jõuangi vaatada, seda on. Aga lootus jääb ja 90 laulud. Ma ei taha enne seega, ma ei tea aru. Aga mis aru tõi veel, eks ma aru saan, et pidevalt öelma nii tihti kui saad. Nii. Nii. Kadja lepib näo, noh, klaav, futuris näo. Ja seda on, nüüd tulevik on praegu ja siit ase, aah, liiga kõik nimik. Teistel vaatajad, kui on mõned erinevad pildid ja videod, annavad üks teisele tuge. Näitamaks, mis on. See on nagu 3D, see on äide, kui me külje veel korraga vaadate ajas hoida, niimoodi hõreliselt. No ei lähe, noh. Ja ükskõik, mis nime panen, ei salvestu. Ei salvestu. Aha, nüüd läks. Või üks Ctrl-Z, siin oli midagi. Aha, siin oli ka midagi.
siit ei tüli. No mine ei tea, mis siin olla võib nagu sellepärast, et siin võib olla nii ühte kui teist. Erinevatel põhjustel. Nii. Ja kõigest vahest veidramad ühiskonna küljel olemad, kelle aega muutumate tiilemaelde. Nemad üldse saavad sinna maani vahest, et sinna maani ei mõtta välja mõelda, kellegile suurele öelda. Väga suure pruugi, kes teeb seal. Kes teeb seal väga suuri tegusi. Tema ei saagi seda näiteks ilma selle väikse külapaidnohikute. Külapaidnohikute, miks ta sinna ei lindistanud see siin. On, et nemad need asjad käivad, et nema ei pruugind mingisuguse paidenohikute saada lindistada mingid asju. Et siin pruugin teha nii lihtsaks kui võimalik selle asja, mis näitas, et kui ma sa proovid aga lindistama. Siis tagasi minnes on sul igasugu asju ees. Siis Waffa program peaks tegelikult kogu selle ekraani salvestama ja peaks seda jura tegema. Aga ta ju ei saa ju, et inimene proovib väga tugevasti on spaidi ja ei saa nii üle vaeva nägema. Ja ise ei saaks spaidi, et teised saavad kõik võimalikult pidi. Aga ise tahad, siis sa pead ikka niimoodi jurama ja võitlema ja kindlustama ja uuesti üle tegema. Ja see 20 tagasi olevad tehnoloogid ise enda jaoks on kasutama panna ka. Üks peab käima lükkend, kui 20 taas juba oli lihtne red kontrolli ja mis iganes remote kontrolli ekraane kasutada arvutis, et siin oli see, kui ma lihula koolis 8. käisin, olid juba täis ekraani kontrolli rätid olemas, aga tavalised lihtsalt ja nüüd kuskigi kõige töö ära teeks ja siis enamuse nagu saaks teha, kui vaja on selle inimese suhtluseks ja värkideks ja siis ütlete nüüd siia maani mingid juratud ja mingid inimestele mingid, ma ei tea, mis juurt siia vahel topidud ja paska aetud, et saaks kõige selle elementaarne teha, mis kõige vajalikum on. Et see on nagu, kuidas see lubatud on. Ja millast juurt siia siin otsima ja leiutnama ja ja tea, mis siin tegelikult on. Nagu igast jura, miks on vaja teha inimestele. Eks nad seda saab siis vaadata, mis mul siin on salvestatud, mis mitte. Eks seda tuleb vaadata.
viimase ääre peal tunne, et no kui palju siin seda aega nüüd on, mille suunas inimesed valivad nii Eesti valitsuse suhtes, kui mis iganes, kui nüüd ei oska praegu siin kallase ja siis muud asjad vahel ka vaadata, no mida siis siin üldse vaadata on, nagu kuhu see rahva samarust siis nagu sõitma hakkab, mis asjad seal siis, et see on jah. Oh, jälle see avalikult. Ei luge. Mis siin oli võis poistitus. Ma vaatan, et pead jooksid läbi need erinevad variantid, see kõrgis oli nagu õiged suund, või mis see siis oli, mis inimkonna oli vaja oli. Oli... Meilne oli... Ma ei nüüd see... Eelmine... Poistitus... Oli... jaoks. Postitus. Seksu jaoks. Vaid mist oleks. Ja ei sobi teha sinis ja ei sobi, siis et